အားလုံးတော့ ဒကာဒကာမများ၊ မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများ၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားလူအများတို့ ကျန်းမာချမ်းသာကြစေဖို့၊ ဘေးအန္တရာယ်ကင်းရှင်းကြစေဖို့၊ စိတ်ဆင်းရဲကိုယ်ဆင်းရဲကင်းရှင်းကြစေဖို့ ရည်သန်လျက် မြတ်စွာဘုရားရဲ့၊ မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူအပ်တဲ့၊ ဆင်ခြင်တော်မူအပ်တဲ့ ပဋ္ဌာန်းပစ္စယဥဒ္ဒေတပါဠိတော်နဲ့ ပစ္စယနိဒ္ဒေတပါဠိတော်များကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာနာယူကြပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapacayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṇhapaññuttakānañca dhammānantarapasena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manodhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānantarapasena paccayo. Manodhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānantarapasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānantarapasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākarānaṃ dhammānantarapasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānantarapasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākaraṇānaṃ dhammānantarapasena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākarānaṃ dhammānantarapasena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānantarapasena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānantarapasena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā teraṃ teraṃ dhammānantarapasena paccayo. Dhammanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manodhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Manodhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manodhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Manodhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manodhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Manodhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manodhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Manodhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manodhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Manodhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manodhātuyā taṇhapaññuttakā ca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Manodhātu taṇhapaññuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Purimā purimā byākarā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ dhammanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ dhammanantarapasena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññattajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññattajātā paccayenapaccayo okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññattajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ tacchātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ tacchātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle tacchātapaccayena paccayo, kiñci kāle na tacchātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Niddayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaniddayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaniddayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaniddayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niddayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ niddayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātu, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddayapaccayena paccayo. Upaniddayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upaniddayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kenaci upaniddayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniddayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upaniddayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kenaci upaniddayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniddayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniddayapaccayena paccayo. Vuthubhojanampi upaniddayapaccayena paccayo. Puggalopi upaniddayapaccayena paccayo. Senāsanampi upaniddayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca Taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṇhābhirogaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṇhābhirogaṇañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kālena purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacittādikā dhammā purejātattā imattha kāyattha pacchājātapaccayena paccayo. Ādavanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ādivanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ ādivanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ ādivanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanā taṃpayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imattha kāyattha āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā taṃpayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ-taṃpayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ-taṃpayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ-taṃpayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ-taṃpayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ-taṃpayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā taṃpayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānataṃpayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggataṃpayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Taṃpayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ taṃpayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā